under street lamp. Bugün ürünlerin süslü cümlelerini değil, evde gerçekten iş yapıp yapmadığını konuşuyoruz. Konu, kedi maması. Kedinin damak zevki ayrı alem. Bütçe ve içerik dengesi de ayrı mesele. Bugün OLED. Story'daki bu ödül listesini sondan zirveye doğru açıyoruz. En sonunda da benim gözümde neden birinci olan ürünün öne çıktığını net söyleyeceğim. Gonna shine on a brand new day. Selam, ben OLED. Tarafında bu listeleri hazırlayan kişi olarak bugün gerçek verilere göre kediniz ve bütçeniz için en iyi kedi maması hangisi? Listesini konuşuyorum. Şunu en baştan söyleyeyim. Bu bir sponsorlu video değil. Herhangi bir marka bana şunu öyle demedi. Ürün yerleştirme yok, ortaklık yok. Ben ürün sayfalarını, kullanıcı yorumlarını, müşteri şikayetlerini, tekrar artı eksi noktaları ve kendi deneyim notlarımı toparlayıp zaman kazandırmak için anlatıyorum. Yani kahveyi koyduk, yorumları açtık, cüzdanı da bıraktık. Kısacası burada olay şov değil, parasının hakkını veren ürünü bulma meselesi. Şimdi yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz. Listede 7. Sırada Praline tavuk etli yetişkin kedi maması 1.2 kg var. Ben bu ürüne bakarken ilk olarak şuna odaklandım. Gerçekten günlük kullanımda vaat ettiği işi yapıyor mu? Yoksa sadece ambalaj mı konuşuyor? Kullanıcı tarafında öne çıkan ana not şu, Praline tavuk etli yetişkin kedi maması 1.2 kilogram, Türkiye pazarında ekonomik segmentte yer alan, özellikle sokak kedileri ve bütçe dostu seçenek arayan ev sahipleri için geliştirilmiş temel bir beslenme ürünüdür. Üretici lider tarafından sunulan bu ürün, erişilebilir fiyatı ile geniş bir kullanıcı kitlesine hitap eder. 1. Benim samimi yorumum şu, mahalle diliyle ama kibarca söyleyeyim, kedi maması kategorisinde ürün seçerken tek bir yorumla karar vermemek lazım. Bir kişi çok sever, diğeri aynı ürüne benim evde olmadı der. O yüzden ben tekrar noktaları daha ciddiye alıyorum. Bu ürünün iyi tarafı, beklentisi doğru ayarlanırsa mantıklı bir seçenek olması. Ama bütçeniz, kullanım sıklığınız ve hassasiyetiniz farklıysa mutlaka alternatifleri de yan yana koyun. Burada daha listenin alt basamağındayız. Yani ürünü çöpe atmıyoruz ama abi bu kralmış diye de omza almıyoruz. Ekranda şimdi OLED. Ödül sayfasındaki yeri, ürün görselleri ve Amazon Türkiye tarafındaki ürün sayfasını gösterebilirsiniz. Link açıklamada olacak. Fiyat ve stok değişebileceği için son kontrolü mutlaka siz yapın. Sıradaki ürüne geçelim. Burada iş biraz değişiyor. Listede 6. Sırada tavuklu yetişkin kedi maması 1.5 kg var. Ben bu ürüne bakarken ilk olarak şuna odaklandım. Gerçekten günlük kullanımda vaat ettiği işi yapıyor mu? Yoksa sadece ambalaj mı konuşuyor? Kullanıcı tarafında öne çıkan ana not şu, tavuklu yetişkin kedi maması 1.5 kilogram, yetişkin kedilerin genel sağlığını ve bağışıklık sistemini destekleyen Bifensis formülüyle geliştirilmiş bir mamadır. Market segmentindeki mamalar ile Süper Veteriner serisi ürünler arasında bir köprü görevi görerek yüksek kaliteyi ulaşılabilir bir fiyata sunar. 1. Benim samimi yorumum şu, mahalle diliyle ama kibarca söyleyeyim, kedi maması kategorisinde ürün seçerken tek bir yorumla karar vermemek lazım. Bir kişi çok sever, diğeri aynı ürüne benim evde olmadı der. O yüzden ben tekrar noktaları daha ciddiye alıyorum. Bu ürünün iyi tarafı, beklentisi doğru ayarlanırsa mantıklı bir seçenek olması. Ama bütçeniz, kullanım sıklığınız ve hassasiyetiniz farklıysa mutlaka alternatifleri de yan yana koyun. Bu ürün bana göre sepete atmadan önce 2 kere bak, sonra karar ver seviyesinde. Hani pazarda domates seçer gibi, abartmadan ama gözümüzü de kapatmadan. Ne gereksiz gömelim, ne de gereksiz parlatıp insanları masrafa sokalım. Ekranda şimdi OLED. Ödül sayfasındaki yeri, ürün görselleri ve Amazon Türkiye tarafındaki ürün sayfasını gösterebilirsiniz. Link açıklamada olacak. Fiyat ve stok değişebileceği için son kontrolü mutlaka siz yapın. Tamam, bunu not ettik. Şimdi bir üst sıraya bakalım. Listede 5. Sırada Hills Plan hipoallergenik yumurta ve böcek proteinli kedi maması 1.5 kilogram var. Ben bu ürüne bakarken ilk olarak şuna odaklandım. Gerçekten günlük kullanımda vaat ettiği işi yapıyor mu? Yoksa sadece ambalaj mı konuşuyor? Kullanıcı tarafında öne çıkan ana not şu, Hills Plan hipoallergenik yumurta ve böcek proteinli kedi maması, 1.5 kilogram, 1 ila 6 yaş arası hassas sindirime veya deri alerjisine sahip yetişkin kediler için geliştirilmiş devrim niteliğinde bir yeni protein çözümüdür.
Tavuk veya balık gibi yaygın alerjenler yerine alışılmadık ve yüksek kaliteli protein kaynaklarını yumurta ve böcek kullanır. 1. Benim samimi yorumum şu, mahalle diliyle ama kibarca söyleyeyim, kedi maması kategorisinde ürün seçerken tek bir yorumla karar vermemek lazım. Bir kişi çok sever, diğeri aynı ürüne benim evde olmadı der. O yüzden ben tekrar noktaları daha ciddiye alıyorum. Bu ürünün iyi tarafı, beklentisi doğru ayarlanırsa mantıklı bir seçenek olması. Ama bütçeniz, kullanım sıklığınız ve hassasiyetiniz farklıysa mutlaka alternatifleri de yan yana koyun. Bu ürün bana göre sepete atmadan önce 2 kere bak, sonra karar ver seviyesinde. Hani pazarda domates seçer gibi, abartmadan ama gözümüzü de kapatmadan. Ne gereksiz gömelim, ne de gereksiz parlatıp insanları masrafa sokalım. Ekranda şimdi OLED. Ödül sayfasındaki yeri, ürün görselleri ve Amazon Türkiye tarafındaki ürün sayfasını gösterebilirsiniz. Link açıklamada olacak. Fiyat ve stok değişebileceği için son kontrolü mutlaka siz yapın. Burada vites azıcık yükseliyor. Listede 4. sırada kuru kedi maması, tavuklu, yetişkin, 15 kg kahverengi var. Ben bu ürüne bakarken ilk olarak şuna odaklandım. Gerçekten günlük kullanımda vaat ettiği işi yapıyor mu? Yoksa sadece ambalaj mı konuşuyor? Kullanıcı tarafında öne çıkan ana not şu, tavuklu yetişkin kedi maması 15 kg, Türkiye pazarında ekonomik segmentin lideri olarak konumlanan, geniş kitlelere ve toplu besleme yapan Bahçe, sokak beslemesi kullanıcılara hitap bir üründür. Lider tarafından üretilen bu mama, temel besin ihtiyaçlarını en düşük maliyetle karşılama amacı güder. 1. Protein ve içerik, üründe ana protein kaynağı olarak tavuk eti ve yan ürünleri kümes hayvanları. Benim samimi yorumum şu, mahalle diliyle ama kibarca söyleyeyim, kedi maması kategorisinde ürün seçerken tek bir yorumla karar vermemek lazım. Bir kişi çok sever, diğeri aynı ürüne benim evde olmadı der. O yüzden ben tekrar noktaları daha ciddiye alıyorum. Bu ürünün iyi tarafı, beklentisi doğru ayarlanırsa mantıklı bir seçenek olması. Ama bütçeniz, kullanım sıklığınız ve hassasiyetiniz farklıysa mutlaka alternatifleri de yan yana koyun. Bu ürün bana göre sepete atmadan önce 2 kere bak, sonra karar ver seviyesinde. Hani pazarda domates seçer gibi, abartmadan ama gözümüzü de kapatmadan. Ne gereksiz gömelim, ne de gereksiz parlatıp insanları masrafa sokalım. Ekranda şimdi OLED. Ödül sayfasındaki yeri, ürün görselleri ve Amazon Türkiye tarafındaki ürün sayfasını gösterebilirsiniz. Link açıklamada olacak. Fiyat ve stok değişebileceği için son kontrolü mutlaka siz yapın. Minicik bir OLED. Molası sıkıştırayım. OLED. Store'da amaç şu. Ürün ararken 50 sekme açıp kafayı yakmayalım. Ödül sayfasına giriyorsunuz. Aynı kategorideki ürünleri, artı eksi notları ve satın alma linklerini daha düzenli görüyorsunuz. Sponsorlu övgü değil. Zaman ve para kurtarmaya çalışan sade bir alışveriş rehberi gibi düşünün. Final karar yine sizde, biz sadece yolu biraz temizliyoruz. Geldik listede daha ciddi konuşulması gereken ürüne. Listede 3. sırada kedi maması 10 kg var. Ben bu ürüne bakarken ilk olarak şuna odaklandım. Gerçekten günlük kullanımda vaat ettiği işi yapıyor mu? Yoksa sadece ambalaj mı konuşuyor? Kullanıcı tarafında öne çıkan ana not şu, kedi maması 10 kg, 4 ila 12 aylık yavru kedilerin ikinci büyüme evresi için edilmiş, piyasada altın standart olarak kabul edilen süper bir mamadır. Gelişim hızının yavaşladığı bu dönemde, kedinin bağışıklık ve sindirim sistemini destekleyen dengeli içeriğiyle öne çıkar. 1. Ürünün formülasyonu, yavru kedilerin henüz tam gelişmemiş sindirim sistemini korumayı hedefler, yüksek sindirilebilirlik. Benim samimi yorumum şu, mahalle diliyle ama kibarca söyleyeyim, kedi maması kategorisinde ürün seçerken tek bir yorumla karar vermemek lazım. Bir kişi çok sever, diğeri aynı ürüne benim evde olmadı der. O yüzden ben tekrar noktaları daha ciddiye alıyorum. Bu ürünün iyi tarafı, beklentisi doğru ayarlanırsa mantıklı bir seçenek olması. Ama bütçeniz, kullanım sıklığınız ve hassasiyetiniz farklıysa mutlaka alternatifleri de yan yana koyun. Bu ürün bana göre sepete atmadan önce 2 kere bak, sonra karar ver seviyesinde. Hani pazarda domates seçer gibi, abartmadan ama gözümüzü de kapatmadan. Ne gereksiz gömelim, ne de gereksiz parlatıp insanları masrafa sokalım. Ekranda şimdi OLED.
Ödül sayfasındaki yeri, ürün görselleri ve Amazon Türkiye tarafındaki ürün sayfasını gösterebilirsiniz. Link açıklamada olacak. Fiyat ve stok değişebileceği için son kontrolü mutlaka siz yapın. Şimdi yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz. Listede ikinci sırada kısırlaştırılmış somonlu süper kedi maması 9 kilogram hipoalerjenik düşük tahıllı yüksek hayvansal protein tüy dökülme engelleyici kolay sindirilebilir kuru kedi maması var. Ben bu ürüne bakarken ilk olarak şuna odaklandım. Gerçekten günlük kullanımda vaat ettiği işi yapıyor mu? Yoksa sadece ambalaj mı konuşuyor? Kullanıcı tarafında öne çıkan ana not şu: kısırlaştırılmış somonlu kedi maması 9 kilogram, yerli üretim pazarında süper standartları hedefleyen, içerik kalitesi ve ekonomik fiyat dengesiyle dikkat çeken bir üründür. Özellikle kısırlaştırılmış kedilerin metabolik ihtiyaçlarına yönelik formüle edilen bu mama, düşük tahıllı yapısı ve hipoalerjenik içeriğiyle öne çıkmaktadır. 1. Benim samimi yorumum şu, mahalle diliyle ama kibarca söyleyeyim, kedi maması kategorisinde ürün seçerken tek bir yorumla karar vermemek lazım. Bir kişi çok sever, diğeri aynı ürüne benim evde olmadı der. O yüzden ben tekrar noktaları daha ciddiye alıyorum. Bu ürünün iyi tarafı, beklentisi doğru ayarlanırsa mantıklı bir seçenek olması. Ama bütçeniz, kullanım sıklığınız ve hassasiyetiniz farklıysa mutlaka alternatifleri de yan yana koyun. Bu ürün bana göre sepete atmadan önce 2 kere bak, sonra karar ver seviyesinde. Hani pazarda domates seçer gibi, abartmadan ama gözümüzü de kapatmadan. Ne gereksiz gömelim, ne de gereksiz parlatıp insanları masrafa sokalım. Ekranda şimdi OLED. Ödül sayfasındaki yeri, ürün görselleri ve Amazon Türkiye tarafındaki ürün sayfasını gösterebilirsiniz. Link açıklamada olacak. Fiyat ve stok değişebileceği için son kontrolü mutlaka siz yapın. Profesyonel gibi oyna. Profesyonel gibi ödüle koş. Anı yakala. Kendi kurallarınla oynarsan kazanırsın. Ona profesyonel gibi bakarsın. Dostunu bir profesyonel gibi besle. Yüksek kaliteli beslenme. Purina Pro Plan. Sıradaki ürüne geçelim. Burada iş biraz değişiyor. Listede 1. sırada Planilvejdear 7 artı hindili kısırlaştırılmış kedi maması 1.4 kilogram var. Ben bu ürüne bakarken ilk olarak şuna odaklandım. Gerçekten günlük kullanımda vaat ettiği işi yapıyor mu? Yoksa sadece ambalaj mı konuşuyor? Kullanıcı tarafında öne çıkan ana not şu: Planilvejdear 7 artı hindili kısırlaştırılmış kedi maması 1.4 kilogram, 7 yaş ve üzeri kısırlaştırılmış kediler için özel olarak formüle edilmiş, alerjen azaltma özelliğiyle öne çıkan süper bir kuru mamadır. Tarafından geliştirilen bu seri, kedi tüyü ve kepeğindeki alerjenleri azaltarak özellikle kedi alerjisi olan sahipler için devrim niteliğinde bir çözüm sunar. 1. Benim samimi yorumum şu, mahalle diliyle ama kibarca söyleyeyim, kedi maması kategorisinde ürün seçerken tek bir yorumla karar vermemek lazım. Bir kişi çok sever, diğeri aynı ürüne benim evde olmadı der. O yüzden ben tekrar noktaları daha ciddiye alıyorum. Bu ürünün iyi tarafı, beklentisi doğru ayarlanırsa mantıklı bir seçenek olması. Ama bütçeniz, kullanım sıklığınız ve hassasiyetiniz farklıysa mutlaka alternatifleri de yan yana koyun. Ve evet, burası zirve. Ama zirve demek herkes için tek doğru demek değil. Sadece bu listenin toplam dengesi içinde en güçlü seçenek demek. Ekranda şimdi OLED. Ödül sayfasındaki yeri, ürün görselleri ve Amazon Türkiye tarafındaki ürün sayfasını gösterebilirsiniz. Link açıklamada olacak. Fiyat ve stok değişebileceği için son kontrolü mutlaka siz yapın. Evet, bu bölümde 7 ürünü sondan zirveye doğru konuştuk. Listenin genelinde benim çıkardığım özet şu: 360 off market. Sıralamasında zirvede Planilvejdear 7 artı hindili kısırlaştırılmış kedi maması 1.4 kilogram var. Ben bunu herkes bunu alsın diye söylemiyorum. Toplam kullanıcı geri bildirimi, pratik kullanım, fiyat performans ve kategori içindeki denge açısından öne çıktığı için böyle konumlanıyor. Şunu da net bırakayım. Bu benim araştırmam, yorumları okuma biçimim ve OLED tarafındaki deneyimim. Sizin eviniz, bütçeniz, alışkanlığınız ve hassasiyetiniz farklı olabilir. O yüzden videoyu izleyin, linklerden güncel fiyatı kontrol edin, sonra kendi kararınızı verin. Benim derdim ürün satmak değil, yanlış ürüne para verme ihtimalinizi biraz azaltmak. Siz bu ürünlerden hangisini kullandınız? Yorumlara gerçek deneyiminizi yazın. Çünkü bazen en iyi bilgi, markanın söylediği değil, evde ürünü gerçekten kullanan kişinin söylediği oluyor.
Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki OLED ödül listesinde görüşürüz. Cüzdanı yormadan, aklı karıştırmadan devam ediyoruz.